Hello, ka insung mite ho. Tuni kho phat na hin thil khat ana bol u hite. Chu hin bol diu chu hi ahile, ahe jong hi itam diu hi na. Ahivang kah la sopi u le nao khat le ni ahe lou na, ga kivet thei lou ho dinga chu hin bol diu hi a. Chuin, ana ve khom cheh u hite. YouTuber ho earning hin bol diu chu hile, YouTuber ho earning na. Hichu avet di dan chu amasapen in Google na, Google hin lut utin, Chrome hin lut le Social Blade na, kia kisunsa hi jeh in kasut ve la kasut lou tan che ga son leu hen. Ti hin bana la Social Blade in kiti pa hi son kit utin, achung lang pen hi ve leu chun, ga zoom leu chun chu na. Enter your name kiti hin la hi, name ga bol lang. Tene X min ga ve to, X min, X min, KUK, Kuki ga tiu te a. Ahung doh ta ho na, sina, ahung doh ta tene, chilan ga son ten. Tene tin ga zoom leu hen na. Ama hin X min Kuki a profile lang ti hin na. Uploads 144, subscriber 77.1, 1 lakh sing de na. Tene video views hi le chi tan 100,000, 10,000, lakh, 10 lakh, 17,38,850 na. Country India, channel type Chunpoi. User created 2020 langa chu aman create bol hin video vang chu itia hin upload pan ham chu kive het lai na, kihe thei pon. A video ho first upload ho vet ngal lou le na. Ana chi ban kit na chu hin vet diu chu le dollar 47 to 747 chi teni kikah hi hung hin de hi na. 47 noi jep bang hung hi thei na. Masa ana sei ji ma man chi noi chet. Chi 47 noi hi hilou di, ti jong le chi nem pen hi kiti ji hin na. Jong le chu abang khat. RPM anem val ho chu na. Kisang a noi hung hi jep ji o, jong le ijat pi anem hilou na, chu ga het diu apha hi. Ateng le, 561, chi hi, 561 hi ahile, estimate yearly earning na. Chu hi ji. Ahile a views chu ile chi hung kit tan na. Ti chung hin. Tuin khat ve. Wednesday tuni hin ijat ha, tuni hi, Thursday na, jan hi chu Wednesday hin na. 100. Chi kikah la ni ni sunga hi 100 subscriber amu hi. Then live in line. Jan hi chu views ma hin 5655. Ijat views amu hi na. Then la dollar khat gain abol e. Ani ho kit na chun 5750. Chi dollar khat gain kit na. Tu. Te avet tu the he. 5000 cheng, 8000, 6000. Ti hi ma hin gain abol hi. 47 hi goma chu na, chu chu. Ahile tun 47 chu, India na ijat ham ga veu te. $47 na. In Indian ga bol le 3936.06 chi chu hi. Hiche hi monthly earning ti dan hi. 3000 le 3 5 15, 3 3 ja 9, 3 2 ja 6, 3 3. Lha thum. Tu dinmun toh bah jing ahile na. Lha thum sung ho ahi ma hin earning, first payment chu mu thei je, ki draw ji thei je chu, $100 lhinsah ngai chu na. Chu ki draw dinga chu lha thum sunga ahi ma hin bailam chakhet na mu thei. Ama vang nikhat nini a views hung. Ama vang nikhat nini a views hung hoi a. Ama vang nikhat nini a views ithem khat na hung hoi. Hung hoi a, hung machal a hile, ho le, chong chu amu va ding na. Ti chu hi ji. Amang kit te kati. Next. KUK, Kuki ga ti kit na ta. Anoi ha hung vet vet thei hi, M Pauneo Haokip, Boigin Official, H Nunnem na, ama hung hi vet vet thei hi. Anoi hon chu chu vet hi ji na chun chu ga lut kit na te. Ale hi hu khat nai hon i ga bol diuva chu pha chu hi, i ga bol diuva chu pha chu hi ale, Hiche a kona jong hin bol dau tin na. A views, hiche chu gamtin bol dau ti hilou. 47 chu ja hin sei ta, ja chu hi ding na. Adang pi sei di mai mo. Khatvei din chan chun ga ngau te a. Hiche hin bol lona pen tah chu ajeh chu, YouTube na lunglut mama, ama vang ima, aning ka iti pat ding ham iti hi diam ti helou tamtah khangthah te i um uvin na. Hiche ho lah a chu abon a chun eiman imacha ka kithopin thei dang u aum pon, tena phat le nikho kinei lhom jeh na chu, ka ga mo um pet pet na tia phat ga nei sunga chu ka gel le chu ga kibol le sopi le nao khat le ni in phatchompin te tia chu ka hin bol hi in, bol khel sei khel ma hile, na kihetem tou te, nuam chu ken dam sel sel tauvin.